Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох бэйэтин үлэтин саҕалыыр биһиги Горнай оройуонун Бэрдьигэстээҕэр кэлэн олоробут. Мин аттыбар манна Валентина Егоровна Захарова олорор, Саха Республикатын норуотун маастара, Горнай улууһун норуотун маастара. Дьэ, биһиги аҕам саастааҕы бу хааһахха хаалана сылдьаммыт сүбэлэт диэн этэллэринии, мин тутан ыламмын бүгүн эһиэхэ тустаах сүбэлээх уонна бэйэтин айар үлэтин туһунан сиһилии кэпсиэхпит, ипсиэхпит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, хаһааҥҥыттан бэйэҥ бу айар үлэҕин саҕалаабыккыный уонна дьэ эйиэхэ бу иис эйгэтигэр хайдах киирбиккиний? Ото мин маҥнай оскуоланы бүтэрэн бараммын сразу иис үөрэҕэр барбытым. Онтон кэлэн баран ательеҕа бытовой комбинат ательетигэр онно иистэнньэҥинэ үлэлии сылдьыбытым. Онтон ол ыһыллыы иҥин буолбута. Онтон чааһынай ыйым буола сылдьыбыппыт. Онно иистэммиппит. Оннотон сахалыы таҥаһын аһа буолбатах этэ. Оттон боруоста били дьон наадыйар таҥаһын тигэр этим. Онно баҕара били концерт киэнэ, иҥин киэнэ. Онтон туох буолбута. Били саха концессия киирбитэ дии. Ол киирбитигэр били оскуолалар ыҥыран ылбыттара уонна саха таҥаһын тигэргэ туохта оҕолору үөрэттибиттэрэ уонна чаас аҕыйах чаас биэрбиттэрэ. Оччоҕуна бэйэҥ олоҕуҥ устата бу иистэнньэҥи эрэ буолбакка оҕолору үөрэтиигэ эмиэ олук уурбутуҥ. Ааха оҕолору үөрэтиигэ. Аха онно ото иистэнэ да сылдьан били иискэ үөрэммэтэх кыргыттары үөрэтээччиппин. Аха холобур Прохорова диэни үлэтэ баар. Аха оннук онтон Ол кэнниттэн ото дьаһахалы олох туайын хуаппа суобуйагин хуа ол хаҕана. Инньэ гынан туохтаатахпыт онтон мантан көрөн Заболская диэн киэнин ким Андросова диэнин уонна Носов уруһуй туохтарыттан кинигэлэриттэн иҥин ылан чэ аһа таҥаһа диэн маннык диэн курдук туохтаан оттон оҕолору маҥнай харсыы диэн тигэргэ үөрэтэн туохтаабытым. Онтон ол хас сыллаах? Онно то көлүөнэттэн көлүөнэҕэ иһин биир маастардар үөрэнэҕин буоллаҕа дии. Бу бу онно аха онно олохтоохтор кылынан иин дьарыгырааччылар бааллар это онно иин кыратык үөрэнэн үөрэммитим оттон. Ол кэнниттэн бу манна судуоҕа киирбит үлэбитинэн били кэргэним үлэтэ уларыйан онно манна центрга киирбиппит уонна киирэн оттон судуо эбии үөрэхтээһин киинигэр үлэлээммин Онно дьэ били дьонно били дьүһүнү иҥин араары иҥин диэн дьонно этэһэ. Алҕас дьэ чап-чаҕылхай гынан оҥоруу иҥин буоллаҕына дьэ эрэнэн оҥор иҥин диэн курдук буолар этэ. Онтон онно сылдьан дьэ ол туоха таҥаһыгар быыстапкаларга иҥин этибит. Үксүн ото таҥаһын тигии диэн, национальнай таҥаһы тигии диэн буоллаҕа дии. Онно республиканскай күрэхтэргэ, ону таһынан өссө таһынан Москва тиийэ били Хабаровскайынан иин выставкалар бараннар онтон оҕолор наҕараада иҥин бөҕөтүн ылбыттара. Онтон оннук үлэлээн баран тонон пенсия тахсыбытым. Онтон ити бу оннук туохха тиһилик диэн биһиэхэ туохтар бааллар. Бу улуус иһинэн улуус иһинэн группа баар түмсүү түмсүү аха ол түмсүүнү ким Марфа Николаевна Петрова халайар этэ. Ол кини дьэ биһигини оло иилээн-саҕалаан дьэ ол бу выставка аайы сотору-сотору бар да бар буолар этибит. Оттон онно били выставкабытыгар оттон дьоҥҥо уоҕу иҥин курдук хаҥа туохтары уруккулары көрөн түмэллэртэн иҥин көрөммүт ону хайыыбыт буоллаҕа дии. Холобура, бу кэннибитигэр көрөргө курдук барда эн үлэлэриҥ буоллаҕа дии. Аата бу мин үлэлэрим барыта. Бу бүтэһик үлэм бу баар, бастакы үлэлэр уоҕа Тын ити бу оскуола оҕолор кытта үлэм бааллар. Аха. Уһуйааччыларгын кытта. Аха, уһуйааччылары кытта, оҕолору кытта үлэлээн. Аха. Оҥорон таһаараҕат буоллаҕа дии. Аха. Дьэ уонна бу бэйэҥ хайдах сахалыы таҥаһы тигэргэ бу эйгэҕэ хайдах кэлбиккиний? Онтон ону кимтэн да бу курдук үөрэммэтэҕим гынан баран Ол били эппитим диэтин Нуосап киэннэритэ Аммоһова диэн баар этэ. Ол, ол кинигэлэрин ыламмын ону хайааммын бэйэм баҕар ис хана испиттэн тахсыбыта буолуо. Сразу оннук туохтары Удьуоргар игин баарлар да истэнниннэр. Онто удьуорбар буоллаҕына ити эбэбит биһиэнэ туох адьака туттуулаах барыны бары кыайар иистэнньэҥ үһү Марпа диэн. Ону туохтаан ньиэм эмиэ истэнэр этэ. Ийэм үчүгэйдик үлэлээн, били холкуоска үчүгэйдик холкуоска олаҕана үчүгэйдик үлэлээн иистэнэр массыына 47 сыллаах хаалбыта. Ол иистэнэр массыынатынан ото кини арааһынай туохтара Оны пенсия тахсан баран дьэ түүлээхтэрин дьиэтигэр буолбута. Это тигэр инникиттэн да тигэр буолаҕа дии. Сөп ити бу дьабаканы көрүөххэ. Бу дьабаканы буоллаҕына мин Хаһан тикпиккиний? Онтон аан маҥнай мин үтүлүк тикпитим, онтукам ол туохха республиканскайга бастаан туохха Москва тиийэ бара сылдьан онтугатын билигин Симэххэ эталоннай музейга турар. Ата атыыласпыттара диэххэ. Бышапка этэ онно туох. Маннык саһыл тыһынан кытыылаах этэ. Маннык. Бу хонноох да? Бу хоно онтон суох диэххэ сөп. Соно буола ханна баҕара маннык хайдах баҕар бассар диye. Ханнык курдук үтүлүктээх холобур маннык бу саһыл тыһа бэйэтэ кэрэ баҕай дьүһүннээх Бу холобура хим биир маастардар бэйэлэрэ туспа көрүүлээх, туспа бэйэлэрэ буочардаах буолаллар диэбэт да. Урукку былыргы үлэлэри көрөҥҥүт хим биир онно олоҕуругар олоҕурар буолабыт да. Ону үксүн били урут түүлээҕинэн иин буолан бу туох сарыыннан иин туохтанар. Уонна бу холобур бу айылҕа бэйэтэ биэрбит били сахыл кулгааҕынан бу отделка оҥорон диэбит курдук. Көрдөрүн көрдөрөр. Сахыл кулгааҕа диye. Билигин холобура билиҥҥи үйэҕэ эдэр кыргыттар игин кэтэллэригэр маннык аныгылыы оҥоһуулаах үчүгэй баҕайы түүлээх таҥас эмиэ кэтэһэ буолааччылар Аха, аннык, аха, билигин Наһаа сылаас игин буолуо дии. Уонна сылаас буолуо. Оттон туох буоллаҕа дии. Киһи аймах оттон аан маҥнай били тымныыттан таҥыннаҕа дии. Онтон кэнники били сиэри-туому тутуһан туохтарга аан дойду дьоно да барыта туохтарын тутуһан кэллэхтэрэ дии. Бу быысапката игин барта илиинэн дуу? Харысхаал иҥин быһыытынан туттулар. Бу илии, илии, аха. Бу буоллаҕына хахаларга бу 16 үйэҕэ били бу көмүс самынан тиийдии диэн быыһапкалааһын диэн. Биһи быыһапкалааһын диэбит. Устар туоҕара диэн хайык. Манна бартын суолтатын игин билэр. Аха, бу манны суолтатын мандар уус били оһуордарыгар иҥин көрөммүн ону туохтааммын оҥорбутум. Бу көрүҥ эрэ. Аха. Маннык буолар эбит. А кэлин буоллаҕына кэлин өттө бу 32 саһыл тыһа киирбитэ. Уонна холобура бу соннору да бу түүлээх таҥаһы төһөр тигэҕитий? Оттон көрүҥүттэн көрөн уонна буоллаҕына ардыгар түргэн баҕайытык тигиллэр. Оттон ый ыйга тиийиэххэ тигэр буоллахха уонна быышапкалаайын буоллаҕына бытаан холобур бу манна өттүгэр быышапка бар. Ааха бу буоллаҕына көһүөр ойуу диye. Оттон уопсайынан эттэххэ били саха киһитэ харысхалы ити тымныыны эрэ харыстыыр буолбатах. Он таһынан били кутун-сүрүн харыстыырыгар диэн былыр били урут оттон урут даҕан уруккуттан били харысхал бэлиэлэри тутталлар. Ол тутталларын били холобур киһи олоҕо үс үс олох үс туохха көрүҥҥэ араарар буоллах холобур көрүҥҥэ үөһээ дойду орто дойду уонна аллараа диэн үөһээ холобур сүүскэ ити туоһахта туоһахталар бааллар Бири ортотуттан биһиги бу Валентина Егоровнаттан мастер-класстаах буолуохпут. Дьэ, хайдах гынан оһуор түһэрэллэр эбитий, ону бартын сиһилии кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт, бэйэм холонон көрүөҕүм. Хоччо иистэнньэҥэ да суох да буолларбын илиибин оттон имитэн көрүөҕүм. Уонна да бу остуолга ыһытар бу ыһытар үлэлэри көрөбүт. Манна буллаҕына кыбытыктаах тигии. Уонна быысыпкалаах бу чаппараах буолар дии. Бу инники инники тикпитим бу 2000 2010 сыллаахха быһыылаах. Аха. Онтон ити атыттар ми мин били дьоҥҥо хакаска тигэр буоламмын выставочный үлэниҥэн оҥорорбор бытааһа оҕуспут. Онтон туох диэххэ сөбүй? Ону оҥорорго ыарахан буола аха бириэмэ наада. Уонна буоллаҕына били били туох курдук Быта это биирдэ эмэтэ тигиллэр, эмискэ хайаан кэлэр ону тигэҕин оннук диэбит курдук. Выставка үлэтэ диэн били бытаан уонна олох хаачыстыбалаах буолуохтаах уонна олох Хас эмэ сылынан туруохтаах диэн. Ити быыстапкаҕа эн хайдах үлэни сыаналыылларый? Хайдах буолуохтааҕый? Сүрүн критерий хайдаҕый? Кэнники быыстапка үлэтэ урукку төрүт таҥастар саха киэнэ оннук саха урукку төрүт таҥастарыттан оҥорон били тупсаран диэн онто хаачыстыбата били урут баҕар оччото суох буолан хаалбыт буолла ону тупсаран оҥоро сатыыбыт. Аны биһиэхэ холобур бу туох сыттык баар куба. Куба чараас иһинээҕи түүтэ. Бу дьиҥнээх куба. Аха бу дьиҥнээх куба түүтэ. Сып-сымнаҕас. Маны буоллаҕына ити мандар уус туоҕар баар сыттык сыттыктар сүктэр кыыска сыттык биэрэллэр эбит тыллырҕастаах диэн. Били ото урут барыта бааһыны үүрүү иҥин диэн курдук буоллаа дии. Ой, мин куба түүтүн хаҥа тыттым диyor. Онда. Сып-сымнаҕас бу. Сып-сымнаҕас бу буола улахан түүлээх, ону үргээтэхтэринэ бу аннын түүтэ. Ону бу кырыйбыттар да бу. Аха, бу руттаайым. Уох кырыллыбатах олох бээтэ бээтинэ сылдьар. Бу манна улахан түүлэрэ холобур кэлиэхтэрин бу. Это бээтэ. Олох атын буолар эбит кыччык. Мин буллаҕына туох эрэ били синтепон дуу туох эрэ түү дуу дии санаатым ээ. Ону баҕар урут ол иһигэр тутан тигэллэр туохтыыллара буолуо, сыттыгы оҥороллоро буолуо, ону мин буоллаа бу маннык киэргэл аныгы били үйэҕэ диэн курдук маннык киэргэллээх диэн ханнык баара ороҥҥо били мааны ороҥ уурахха биһиэххин син. Интириэһинэйбит. Онно холобура билигин үөрэнээччилэриҥ бааллар да төһө эйигиттэн сүбэ-ама ылалларый? Эдэр иистэнньэннэргэ эйигин төһө сүбэлиигиний? Отон билигин ити даже хакасты кэлбит дьоҥҥо этэбит уах бэйэҕит тиктиҥ. Мин эһини үөрэтиэм, оттон эһиги бэйэҕит тиктэ үөрэниҥ оҕолоргутугар. Билигин наһаа кэлсэккэ таҥас наада баҕайы курдук дии. Оны Ото күннээҕи да олоххо билигин саха киһитэ хас биирдии саха киһитэ хахалыы таҥастаах буолуохтаах. Уопсайынан ханнык баҕарар таҥас холобур тиктэргэ диэммин ону ол иһин ийэ киһи иһин биир ыалга ийэ киһи иистэнэрэ ордук буоллаҕа дии. Уонна иһин биир истэнэн бэйэтэ тикпитэ ордук буолар буоллаҕа дии. То иистэнньэҥнэрим үөрэтээччилэрим бааллар. Олор Прохорова Лилия Николаевна диэн солоҕоҥҥо олорор. Ол киниэхэ били иискэ үөрэптим. Онтон онтон ити урукку 200 сыллааҕыта оҥоһуллубут чаппараах баар этэ түмэлгэ. Ол ону туохта реставрация оҥорон диир курдук тикпитэ. Онтон устунан дьэ барытын олох туоҕар киирэ аалла быһыылаа ити сундугун барытын оҥорбута. Ону иин барыта. Көрөбүт, хаартыскаҕа, видеоҕа көрөбүт уонна төһө сыаналыыгыный дьэ үөрэнээччилэриҥ хөпкө оҥорбуттарын, сыыһа оҥорбуттарын иин барытын бэлиэтиириҥ буолуо. Онтон аха онтон оннук бэйэм хайда эрэ туохпун быһыылаа ону дьэ киһи бэйэтэ хайдах оҥорбутунан диэн ардыгар наһаа устуруогайдаабаппын оттон бэйэҥ оҥордуҥ бүттэ диэн курдук буоллаҕа дии ону уонна киэргэни оҥоруохха наада хайаан да харысхал наада холобур саха киһитигэр хайаан да харысхаллаах буолуон наада аха били туох биэс харахтаах харысхал диэн холобур баар дии ол Онтон Валентина Егоровна бу быйыл эн 15 сааскынан бу кинигэ таһаарбыт эбиккин. Бэйэҥ бу айар үлэҕин, альбом тиһэҥҥин олоҕуҥ устатын тухары тугунан дьарыктаммыккын, кимниин алтыспыккын, игин бартын бу кинигэҕэ альбомҥа көрөбүт. Аны көрүөххэ, бу дьэ бүгэ таҥаһын көрөҥҥүн бу аныгылатан. Халадаайдар баалар. Онтон бу Аамай дьэ олоҕуҥ устатын тухары бу аан бастаан өйдөнөн хаалбыт эйиэхэ үлэҥ ханныгый? Оттон ол бастаабыт үлэм үтүлүгүм буолуо, ону түргэн маатык тикпитим, икки ый тикпитим. Ол гынан маа наһаа уһуннук тиктиҥ диэн туохтан замечание бу курдук этим. Тоҕо дьэ быышапка буоллаҕа дии. Уонна саһыл тыһынан туохтаммыт, уонна иһэ түүлээх этэ, саһыл туох тииҥ туоҕа ол ол буоллаҕына хараазы симэххэ баран били үчүгэй диэн хайаабыттара бу үөрэтии туохтара баала. Ээ бу быыкарайкалы быыкарайкатын иин бартын көрдөрөҕүн диэ. Антон бу оҕо таҥаһа холобур диэ. Хоно. Оҕо хоно. Бу Кыайыы 65 сылыгар анаан били Һэрии хаҕанааҕы оҕолор, тулаайах оҕолорго диэн темалаан хайда эрэ оннук курдук туохтаан оҥорбуппут. Хабаровскайга баран. Бу холобура харысхалы уопсай таҥаска хайдах тигэри быһаарыы диэн үчүгэй баҕайы маннык барыта хардыыннан эмиэ мастер-класс кинигэҕэ бу түспүт эбит. Ата бу туохтар. Мастер-класс түгэннэриттэн. Түгэннэрэ. Аха бу быкрайка оҥоруута. Иннин бу ЮНЕСКОлар кэлэ сырыттахтарына ыҥыраннар олор болоробут. Бу үөрэнээччилэр тикпиттэрэ. Тумнааччылар дэнэр. Бу билиҥээҥи диэри хакааска олороҕун да, тигэҕин да? Оттон аха бу бүтэһик бу былыр бу хайын тикпитим бар. Онно тохтоон эрэбин. Отукан эрэ билиэн үөрэтиэхпин наада. Сүбэ-ама биэрэрдииги мастер-класстаан игин да. Сөп, билигин аны миигин үөрэт. Хайдах тугу гынабытый? Биһи буоллаҕына бу бу көһүөр ойуу һэ. Онтон бу маны эдэр кыргыттар иҥ курдук туох ойуу курдук гыныахха иһин. Та дьиҥнээх ойуута бу быышапкаланыахтаах. Биһи буоллаҕына бу маҥнай маннык туохха калька баар дии кумааҕы папиросная бумага диэн аха ол онно ону ыламмыт бу курдары туохтуубут маҥнай туохха түһэрэн баран харандааһынан уруһуйдаан ылан баран ото специально альбом баар буолар ол альбомнартан уруһуйбутун булан ылан бараммыт ол уруһуйунан туохтааммыт баны оҥоруһуппун диэн ылан маҥнай туохха оҥороҕун онтон бу каакаҕа түһэрэн баран бу сметкалыыбыт периодиколка дииллэр то көтүү диэн буоллаҕа аха маны чугас-чугас гыныахха наада оччоҕо били ойуута тахсан кэлэр эн били маны билигин мин эйиэхэ бу туохтаатым маны маннык гынан бараҥҥын бу туоҕан кумаахытын ылаа эһэбит аха аха тинник гына Аны имитэбит дии. Ата имитэн гыныаххын иһин тууран ылаҕын. Эрэнэ. Ону биһи билигин оһуор Уопсайынан элбэх арааһынай оһуор барыта баар дии. Маска да оҥороллор, туохха көмүскэ оҥороллор, туохха барытыгар түүлээҕинэн эмиэ аттаран тигэллэр, үксүн хотулар. Уонна туох Ото маннык кыбытыы эмиэ баар дии. Ону биһи быышапка диэни хайыыбыт, билигин быышапка буоллаҕына эмиэ арааһа элбэҕин турар. Оттон сахалар бу нууча 16 үйэттэн уже быышапкаҕа били нууча киэлиэҕиттэн уже үөрэнэн бардахтара дии. Аха, бээлэрэ урут отто иһин харысхалы көннөрү түүннэн иһин оҥороллоро буолуо. Онтон бу билигин кэнники буоллаҕына сайдан, уже материал иһин элбээн, аха, туо бу цветной өҥнөөх саптарынан, ону көмүс саптар диэннэр бааллар, бу холобур бу. Аха, көмүс сабынан тигэн оҥоробут. Онон биһи билигин туоҕа оҥоробут. Эмманы итини баҕар кэнники турдун. Эйиэхэ на память биэрэбин. Итте бара. Бу маны чоҕуна билим бу манна түһэрэ үөрэнэбин диэн. Аха. Бу холобур курдук көрдөрөдүбүт. Аха. Хаппытым буоллаҕына биһи олох дьэ ол ойуубутун олох өҥү хаамай үчүгэйэ өҥү киһи маннык көрдөххүнэ анаһаа киһини били туорат көрдөрбөккүнэ үчүгэй били кылаас эйгэни биэрэр гына оҥоһуллуохтаах. Ол иһин дьэ барытын дьэ өҥү тутарга наһаа ыарахан буолааччы. Дьүөрэлииргэ Аа, дьүөрэлииргэ ону бу сап арааһа наһаа элбэх. Ону бу арааһынай өҥнөөх саптары холобур бу күөх диэннэрди барыта. Ол гынан мантан дьэ ханныгы эрэ ылыахтаахпын диэн атын-атын дьүһүннэнэрди. Уонна бу көмүс сап диэн бу маннык баар. Ото көмүс туохта манныктар элбэхтэр абыышапка хаптара онда аха специально маннык эмиэ бааллар били арыйаҕай абаалына били баран туохтыыр хаптар оннук эмиэ оҥорор буолбуттар та биһи буола билигин харазы бу маннык туох диэн баар петлеление дииллэр тамбур диэн дьиҥинэн тамбур нуучалыыта тамбурнай шоп диэн Аты тамбур буоллаҕына эмиэ туох кэлбит туоҕа бу сложный тамбур диэн. Маннык эрээри маннык туора-маар барыылаах ол иһин маннык буолар. Ону бу сахалар манныгы туоска тутталлар эбит. Туос, туос ойуутугар маннык баар буолааччы. Ол тамбур буоллаҕына Германияттан кэлбит эбит. Германиялар тамбур диэн барабаннаахтар дии. Ол ойуутун оҥороллор эбит. Ону онтон биһиэхэ бу кэлэн Онтон нууча сиргэ кэлбитэ буолуо, онтон сахаларга кэллэҕэ дии. Онтон бу биһи билигин оҥорор шоппут, сиикпит. туох диэн харыйа анньыы диэн. Онтон араастаан ааттыыллар маны сорохтор туох елочка диэн ото ол нуучалыыта оннук диэн. Харыйа анньыы. Харыйа анньыыта диэн. Буола дьиҥинэн иһин ыарырҕаталлар гынан баран мин санаабар крестиги хатыыр киһи оҥоруон иһин. Аха быышапка буллаҕына аан маҥнай били туох оҥороргор сииги хаһан да бу хапкын түмүк оҥорбоккун. Кэннигэр били үчүгэй буолуохтаах. Ону ыраахта соҕус маннык аҕалаҕын, о инараа кэннигит аха бу аха ди туоҕан бу бэлиэтээбитим ди. Тана Маннык гынан баран бу киниэс маннык быйтыкааннык ыл манна түмүкпүтүн оҥоробут баата. Маннык түмүктээн кэбиһиэх. Аха маны бу петлели тардан кэбиһиэҕэ бүттэ. Аха хөп хөп бу маны буола бу манна иннэҕин манан киллэр. Бу саппын Аа тини быһыахпыт кэнник. Быһааһаҕын. Иннэби манан киллэрэбин. Аа иннэн киллэрэҕин. Аа. Маны быһыахха. Туохха кыра кыптый туттуллар, сүүтүк туттуллар, иннэ аха чэ буоллум бу ырытты. Аха. Антон бу манна бастаан маны гынабыт һэ. Та маны бардыбыт, онтон ой Маннык кириэстиги оҥорор курдук. Маннык үөһэ тахсабыт. Үөһэ бардыбыт. Манна кэллибит. Онтон миллиметр курдук бу били маҕан тахсыбыт сир хабын тахсыбыт сириттэн аллараа миллиметри маннык бараҕын. Дьэ маннык баран иһэҕин. Бу кириэстик курдук дии. Миэхэ көрдөрөрө бу маннык таҕыстым кириэс оҥордум. Аха маннык маннык таҕыстыбыт. Кириэс оҥордубут. Бу бэлиэбит түтэн хаала тур. Ону арый аҕай миллиметр курдук тиийбэтибит. Инник Наһаа адаарыччы анньыбат буоллаҕыҥ дии. Бу булаха хоҕус шуобунан хайаатыбыт Онтон холобура бу кириэһин Антон бу маны бу маны аллара өттүгэр эмиэ ханныкча маны наһаа улаханнык тутуспаккын наһаа миллиметр бу Ааха. Только бу бу үөһээҥҥи эмиэ миллиметр курдук буолуохтаах. Маннык буолар эбит көрүҥ. Ааха. Бу аллара тиин аллара өттүгэр анньабыт, онтон маннык эмиэ. Маннык буолар. Аа. Онтон эмиэ хитигирдик анньан иһэбит. Бу курдук анньан истэхпитинэ бу маннык ойуу буолан тахсар. Аха бу манна көрөөрүҥ эрэ бу бу барыта маннык. Онтон бу манна да? Аха итиннэ аллара түстүм. Итиннэ аллара түһүүтэ наһаа туоҕа суох. Бу маннык буолар. Чэ, Валентина Егоровна бу маннык тустаах үбэ биэрбиккэр эйиэхэ махтал буоллун. Эдэр ийэлэр, хаһаайкалар, бу маастардар даҕаны бэйэлэрэ эмиэ холонон көрүөхтэрин сөп. Бу маннык ыламмын мин дьиэбэр илдьэ бараммын хоппор да оҥостуохпун сөп буоллаҕа дии. Хаппар. Бу маннык быысапкалаан уонна эйиэхэ инникитин даҕаны бу өссө элбэх киһини үөрэт, элбэх үлэ тахсан истин, саҥаттан саҥа. Атын норуот бээтин үгэһин туаҕын тута сылдьар буоллаҕына бу норуоту дьон ытыктыыр, убаастыыр. Ол иһин буоллаҕына биһиги сахалар бэйэбит урукку өбүгэлэртэн кэлбит итэҕэллэрбитин, оһуордарбытын, иҥин барытын харысхалларбытын туһана дьиэхпитин наада. Уонна оттон били хахалы таҥаһы таҥнан хайбаччы. Оннук. Ити курдук тустаах сүбэни бэйэҕитигэр иҥэриниҥ, кэлэр биилэргэ көрсүөххэ диэри.